Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos una vez más a su canal de inglés americano con JP o con JP, y el día de hoy les traigo la respuesta a un comentario que me dejaron abajo en los comentarios de ¿se puede conseguir trabajo en Estados Unidos sin hablar inglés o con poco inglés? Y la respuesta es sí, sí se puede conseguir trabajo en los Estados Unidos sin hablar inglés o con poco inglés, pero eso depende, aquí está el pero, de ciertos factores. Primero que todo quiero mostrarles dónde me encuentro, ¿no? Esto, 360. Podemos ver que es Carolina del Norte, ¿no? Y depende de los siguientes factores. Uno, si está buscando trabajo en Estados Unidos y no habla inglés o habla poco inglés, lo primero que tiene que hacer es mudarse a una gran ciudad. Múdese a una ciudad grande, como Nueva York, como Chicago, como Los Ángeles, San Antonio, Texas. En las ciudades grandes hay más trabajo que en partes pequeñas como pueblos o condados. Entonces, cuando se mude a la gran ciudad, trate de buscar una comunidad suya, ¿no? Si viene de México, una comunidad mexicana; si viene de República Dominicana, busque dónde viven los dominicanos, y toda esta información la consigue en el internet. Voy a montar otro video donde voy a dejar unos links y unos websites donde puede conseguir este tipo de información. Y sí, la respuesta es sí, sí se puede conseguir trabajo en Estados Unidos hablando poco inglés o no hablando inglés. Y tiene que irse a una gran ciudad. No venga a ciudades pequeñas, no venga a pueblos pequeños, porque el trabajo es más difícil. Otra de las cosas que tiene que tener en cuenta es que muchas veces la cultura influye en la capacidad de buscar trabajo o en el trabajo, en el modo de buscar empleo. Por ejemplo, si eres árabe, vas donde los árabes; si eres italiano, vas donde los italianos, todo ese tipo de cosas. Si eres latino y hablas poco inglés, como ya lo enfaticé, busca una parte como Nueva York o como Los Ángeles y busca tu propia cultura, tu propia gente. Puedes ir a barrios hispanos, barrios latinos, y cuando vayas a esas comunidades vas a encontrar negocios pequeños, ¿no? Como marquetas, supermercados, negocios como tienes que ir a las lavanderías, lo que se llama laundries, y van a ver unos tableros muchas veces con ofertas de empleo. La otra cosa que también tiene que tener en cuenta en la búsqueda de trabajo es también depende de muchas veces si vas a una iglesia o si vas a un centro comercial, ese tipo de cosas. La respuesta a tu pregunta, se me escapa el nombre de la persona que me... Sí, sí se puede conseguir trabajo en Estados Unidos sabiendo inglés o poco inglés. No es diferente que el trabajo en su país. Tienes que aplicar, tener una aplicación o salirlo a buscar. Muchas veces la experiencia está por encima del diploma. Es otra cosa que tiene que tener en cuenta, ¿no? Entre más hable inglés es mejor para lo que usted está buscando, ¿no? También depende de a quién conoce, ¿no? Si conoce una persona en el empleo o si no lo conoce, también influye. Entonces, en el próximo video les voy a traer frases fáciles y prácticas para conseguir trabajo, o cuando consiga trabajo, cuando no habla mucho inglés, cómo manejar eso. Entonces, la respuesta es: ¿se puede conseguir trabajo en Estados Unidos hablando inglés? Sí. ¿Se puede conseguir trabajo no hablando inglés o hablando poco inglés? También. Y eso depende de donde tú vayas. Entre más grande sea la ciudad, más probabilidades de conseguir empleo, ¿no? Y busca en partes como librerías, bibliotecas, que es prácticamente lo mismo, lavanderías, restaurantes, el internet. Otra posibilidad que puedes experimentar o buscar es, hay organizaciones de ayuda a los inmigrantes. Casi todas las ciudades grandes tienen, buscas por internet y ahí probablemente conoces a esas personas que te pueden ayudar con los de trabajo. Puede ser cosas como jardinería, pintura, todo ese tipo de situación. Yes, la respuesta es: ¿se puede conseguir trabajo en Estados Unidos no hablando inglés o hablando poco inglés? Sí se puede. Y en el próximo video te voy a traer unas frases claves para, si no hablas inglés, al menos que te entiendan para poder aplicar para un trabajo o tener para un trabajo. Entonces, los veo la próxima vez. Qué bueno poderlos escuchar los comentarios, y cuídense mucho. ¿Se puede conseguir trabajo en Estados Unidos sin hablar inglés? Sí se puede. Y en el próximo video les explico. Los veo la próxima vez. Bye. Gotta go.